La poésie est une arme chargée pour le présent. Son percuteur doit propulser le verbe au-delà du bien et du mal. Nous sommes en errance, mais toujours debout. L'État voudrait de retour nous faire vivre sur nos lieux de travail, comme nos pères dans les cités minières, et continuer à nous faire paraffer des contrats de dupes. Nous sommes les enfants de l'après. Nos combats s'inscrivent dans l'impensé des mondes existants. Nos corps libres sont toujours empreints de désir. Nous n'avons pas oublié le plaisir, l'amour. Et alors, nous sommes d'un autre monde et exhortons les esclaves pour qu'ils se désenchaînent des passions tristes. La poésie doit se libérer de sa syntaxe, échapper au poète pour exister dans une aurore nouvelle, rebelle, apportant la variation comme un monde en soi, hors des chemins tracés par les bien-pensants, ceux qui voudraient raisonner notre vie comme si elle leur appartenait. L'alternative est encore une proposition étatique. Il faut regarder vers un ailleurs. Comme le mélèze flamboyant, abandonnons notre apparence trompeuse pour exister même dénudés dans et par la puissance de notre créativité d'insurgés. Réglons une bonne fois pour toutes la question de la morale en la brûlant au fougas de février dans l'odeur des poudres de notre enfance. Chaque fois que j'entends parler de valeurs, j'ai mal à l'intelligence. Il faut arrêter de prétendre que le travail est source de libération. Il donne aux esclaves que nous sommes la possibilité de continuer à être exploités en toute farce étatique. Les syndicats en sont devenus les âmes damnées, empêtrées dans leur ontologie. Entendez bien la poésie comme un chant perdu, mais aussi comme l'écho libéré d'un corpus créateur, emportant l'être nomade dans des incomplétudes, des fragilités insurrectionnelles, créant des flux continus dans nos cerveaux préfabriqués, encodés par des certitudes trompeuses que brandissent les bannières des logs, politologues, psychologues, sociologues, et des ismes, capitalisme, socialisme, communisme. Ne pas avoir peur d'être seul à penser de nouvelles aurores. L'unique de notre être nous confère une posture éminemment magique, à soutenir contre l'emprise des sectes croyantes qui gouvernent ce qu'il est couramment et injustement appelé le monde. L'indignation est un signe des temps, semble-t-il, une espèce de révélation socialo-évangéliste. Il s'indigne, tu t'indignes, vous vous indignez. Il vote, tu votes, vous votez. Les moutons suivent les bergers. Il reste des plis d'incroyance dans lesquels je survis, comme un ours solitaire, un vieux mâle traqué par les chasseurs. Sur leur drapeau, ils ont écrit leur loi, à exterminer, danger, contagion possible, ne prendre aucun risque, tirer à vue sur l'impie. Faire le plein de ton regard pour les jours de pénurie, jusqu'à la honte de mes yeux, et s'exposer comme jamais, hurler au plus profond de soi à en mourir. Ô vague immense aux écumes salées, tu emportes ma pensée anard au schisme et la fracasse sur les rochers du désespoir d'une réalité de l'humanité qui m'abjecte. Aucune félicité dans ces êtres qui pensent en rond depuis qu'ils ont découvert que la terre n'était point plate et fondent leurs espoirs dans des révolutions.
J'écris sur le sang des désespérés, avec la lame de mon sabre Haskatashunan, pour trancher l'ignominie. Écoute-moi, Félicité, écoute. Dans l'ombre de tes yeux marche l'aurore nietzschéenne. Ultime illusion, écoute-moi, et ne te laisse pas prendre par les discours trompeurs sur la procréation. Félicité, les rêves meurent aussi. La poésie doit être une ligne de fuite baroque et barjoque. Poète sans nom, répandez votre verbitude exponentiellement. Refusez d'engendrer les graines de l'humanité. Plantez un arbre à chaque ligne d'écriture. Hurlez la poésie comme l'impensable acté. Aux armes, poète, à l'amour, à l'insurrection.